Uj mark'ayta apachimuykichik sapa ujniykichikman munasqa khuyamasi. Qallarisanchik kay p'unchaypi ñawiriyta devoción matutinanchikta. Hinallataq parlawanchik hanqay patapi nispa. Sapa cristianoqa kay pachapi noqanchik pataman rikuna tiyan. Pataman munan Diosninchikta phawananchikta, pataman munan payqa purinanchikta. Imatachus niyta munawanchik kaywanqa noqanchik chaypaq kicharisunchik maychus kasan kay Primera de Tesalonicenses. Ujniyuq jisq'on chijllasqan chantapis chunka chijllasqan nina hinata. Paykunallataq noqaykumanta willanku imaynatachus qankunawan chayamuqtiyku allinpaq hap'iwasqaykuta chanta imaynatachus qankunapis lastimanta Diosmanta kutikamuwarqayku kawsaypaq chhiqa Diosta sirvinapaq sirvinanchikpaq sapa ujninchik willallakuntaq qankuna hanaq pachamanta Diospa churinta suyasasqaykichikta pitachus Dios wañusqamanta kawsachimurqa chayta chayqa Jesús pichus hamuq k'acha phiñakuymanta salvawasqaninchikta. Munasqa hermano hermana, kaypi apóstol Pablo yuyarichiwanchik mayqinchus sapa hermanupata misionnin kasan kayqa Diosninchikta sirvinata chantapi suyanata porque payqa kutimunqa watiqmanta. Chay iskayta noqanchik ruwaspaqa allinta ruwasanchik. Diosninchikqa wañuymanta kawsayta quwarqanchik. Apóstol Pablo niwanchik, anchata Diosninchikta noqaqa sirvirqani nispa. Anchay serviciowan chay yanapaywan noqanchikpis kunan tiempo kawsana tiyan. Hinallataq niwanchik, Diosninchikqa mana munanchu kay pachapi wawasninta saqiyta. Payqa munan purinata, hanqay pataman, ichari urqu pataman maychus cumbre maypichus tinkunakuspa kasun. Hinallataq ñawisninchikta churaspa kana tiyan payman. Paypiqa paz tranquilidadta munayta tarispa kasun. Hanqay patapi rikuspaqa Diosninchik yanapawasun. Mana facilchu kanqa puriy kay pachapi predicay evangelionta runa masinchikman, pero qan yachanayki tiyan. Chaypaq Diosninchik churawarqanchik, sirvinapaq, predicanapaq, manataq sapaykichu kayki. Dios yanapasonqa. Chayrayku ama qan usqayta tardayñachu, predicana tiyan. Kunan día kicharina Diospaq qillqasqanta hermanunchikman, wawqi masinchikman niraq riqsisqan Diosninchikmanta. Chay yachaywan kunan día saqispa kasayki, k'ayawatiqmanta khuska tinkunakunapaq.